Hinkhe vlog ang cheng saka, tangwi hinkhe bo ukulok kajak bla. Tamo wngkha sai kheno rwno, chwng tini tau Kalbari thangwi tongo. Angko hai hinwi paimani current thango phaio, thango phaio, thango phaio, sailab kwrwi kha. Bo makeup thik mote khai manliya. Hinkhe Kolom tisa haino twi ya khe sorai tong. Hinkhe ang mai chanan bo lerjai tongkha, hinkhe bo yang bo ya, yang bo yang tongkha, hinkhe tei bo haino wngkha ta. Hinkhe tau khe chwng Golaghati sokpai se saklom jaga bathagwi nai iko. Kok sai tonglai. Saklom jaga bathagwi vlog hinwi nai pura dukano gift poito paina muchung liya bagwi tabuk Golaghati se gift painai talang sinai. Kalbari hinkhe bwrwi hinka hinkhe ani dol ko Mandai ni chwla hinkhe Gabordi ni. Hinkhe Gabordi ni dol bo call khai horwi tongkha tamo sokpai koda ma hai rok hinwi nai. Hinkhe ba ekre pressure kwlaima hai wngya diba. Ko bwrwi hinkhe chwng bo bai sininani se swkang no borok bai dol. Je tabuk je kanya bai hinkhe bo sini o tabuk to agi bo sini o, bon kwkwi bo khobor rijak bo bono khe bon kwkwi bai khe tang contact kwrwi hinkhe tabuk thanai Golaghati o gift paigana tarpor o tei kaisa kok lama o phainai male bike thok kwrwi ang ani bike o thok 2-3 taka kaja nugo mang tongo tabuk tongo porti maso no dai nai diba mas kaphar hinkhe no abo se taklai o kota chalokjakya kho. Tongna hinwi tong ta lama o phainai male katas kwrwi khulugwi se mana sio. Kwkwi salo khabla hinkhe paikhna ta. Hinkhe tabuk chwng Golaghati thangna. Tabuk Golaghati thangkha, tabuk o jaga se manwi pai thangnai. Gabri o sok paikha, kain tei Gabri bazar thango, yang da thang nang, saimaya kho chwng, Google Map o ayang kho location nai tongo, location. Location bo thike phunuk ya tang jino. Ya kisa disturb. Je thike thana nai, bukhuk rok phunuk ya jan rok. Ang bohok disturb wngwi tongkha tam jino tini. Jekhane khene thangna hai jala na, phunuk na. Rok bai malai jai kong morok bai. O ma, ta hamo bis bari jang kiri jang na sine go. Mane. Nayok kwcham. Kwcham, Paresh nayok. Oi, o, thwine. Lai di nwng se. Thani. Thani, nwng gari nai di. Ai, norok kolom diya da se bujung sim phaimani. O, cha bagan sokbai cha, cha bagan. Iko, mane ke chwng Kalbari sogwi jak no, hai phano kisa guri na ani okhori hai kha. Rokta kha, rokta bagan. Thang khe yang yang rabar bagan tu. Ni ko yang nala rabar bagan hai. Tarpor ang saka oke rabar. Tola o, tola o, kisa kisa ke kheto hai, kheto hai. Kheto o cha bagan khaima hai wngkha ta. Oro se santi khe rokoi rok tong phainai tongo. Chini aro o sakha da bagan naithok tongo, hai phano wansa bari rok bagwi naithok ya. Mane nanya rok naithok ya ta. Ba bathak ya. Ba bathak ya to. Risk bwle. Abo rok tong na sing jong. Kain trep ta bagan tong na. O sa, o jagan pai thang kha. Kain trep tong na. Abo yang bolong bwkhang thang tongo, yang bwkha bagan tong na. Cha bagan aswk dol pai thangkha kisisa se. Men cha bagan malaio. Kotorma ta. Oh, yang tongo, oh, naithok kha, oh ma. Naithok kha ang, wah, nang la. Tam bathak ya no, i, oh, naithok jaga sa bathak laya. Bathak kha, bathak kha. Oh, yang thai mano. Oh, maya, maya, maya. Mar khe nokhori hai khe rakhini. Gori, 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 gori. Gori mokol bisingo hadwrwi hapkha. Sa bisingo habwi thaka moti san bagwi. Ei, selfie na de, group photo selfie na de. Nabono? Group sana de, selfie na de. Nini obo de kaham khe ba. Naiya. Bo ani sago, ang bo ani sago wng tonglai chwng jono waisa. Chaklai tonglai. Waisa jai gonai lang, waisa jai. Nang bo record khaikha? Khaiya. Khaitong sa. Ang khaitong. Nini phone cover naithoka. Sitra sing thaka tenang ni ya. Eh, haben tenang thaka. Good luck ni rijak ano. Sob somoi abo good luck wngna nango bo khe. Baba. Do photo buna no. Thangbai de nong no bukuna. Dol khe. Thangbai de. Ab selfie na de, nang ki ko khainai. Khainai se chwng tabuk views nawano. Chwng Kalbari o phaibo maganang phaiya he da. Views nawi o jaga kisa le kamai wngkha. So, amo wngkha. Gift ni dam phaina gana. मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। Ulai di khainai na. Ma thamkor man tabuk thangsinai ko dui tinta photo bujakha. Hwnkhe ba, chwng Kalbari ko hasa habiya ko lama jora thang khe phirogwi phailai ko gurinani hinwi ai. Acha, ono vlogs khai tongkha. Hwnkhe nwng sagadi nong gabri borok no tam khai nangnai. Bon channel no. Bin channel no naidi subscribe de khaidi ni ko. Oh, ayo. Ang tiri siya ko. Ai bin gusti rok joton je tongnai rok, nana hoite dai hoite je nai tongnai rok. O channel o khni sini o. O channel o subscribe khaidi. Bell icon sina ta bukdi. Bin Kalban bo video bo nungnai ani vlog o. Tabuya, tabuya. Hingke. Tabuk mane salon bai si, tabuya ko. He, hai phano jodi tong khe, nang sinijak rogo, oro khe contact khai mano. Ma contact ya, subscribe bell, subscribe khainai bell icon sinani tapuk di. Ni comment jodi chajak tong khe bwrwi rok. Yang tai dol sara. Comment bo khai sai ri mano. Tai dol sara photo bujak lai tong lai, yang bongno photo chakla, o video chak di. Ei, camera yang sa khodi, ri bujak lai tong. Borok. Norok. Reels khai tongo. Cha bagan nai musuka oro nai phedi. Kono dige. Charo dige. Ticket bo nangya. Ticket bo nangya. Mo Gabordi o. Abo Tiprasa ni, Tiprasa jaga ko. I, emne khe chwng chini yang Bishalgarh rogo chwng thus thangra ya chini borok rok ni bwla. Gabordi o phaimani meheman nawaji rok mani abo bahai khaini bano. Kisa sai khana di borok no bo. Khe chiyok no borok ko chiyok borok hinwi sungpai di. Chini bagwi sao. Acha, tini buini Kalbari si ba ko phaio, mane buini through twi si. Tau to noni area o phaima bole. Area ya, mangso chakhi ma chanai, borok ma chanai. Hai ma chanai. Gabordi chaini di ta. Gabordi chaini di ta hela. Morok kaisa sere sere kok sanan mang, ebare no. Yes, oi, reels da khai tong. Yes, chwng tau thangsinai Kalbari o. O kwinya bai kisa nukjagwi gra na. Emne khe chini Kalbari phaio hwnwi si, bo bai kisa nukjak twi chang bo phaio. Neng nai ya. Oh, tau se hamnai. Kaka je khuna borok na. Din kok soi no. Decoration. Tang nang buya khuri ba. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Resman sala. Tapi sa sida nung pani khe param boro. Hanyo, hanyo, bis mo. Nora. Mayo. Nino tomung sari de, mukhang gana gana. Ning khangar tei. Mayung khanai tong tau. Ning khangar tei. Basa gade, basa sajja gade, yang lajira hoga de. Ning. Kalbari phati bomong seru kintu. Nin khang tei phaidi, phaidi hwnmani ta phaikha. Waisibano. Phaiya. Ako tam su. Acha, Kalbari, Kalbari je, oro je, a jaga je phati nangman bomong seru. Ani photo bujak idi. Ani sumili, jao nungbo. Ang to saisi phati bo saya, Bangla phati bo saya. Ada nung tam sari nai, ang Bimol sa Bimol. Oi. Oi. Phirogwi tongkha tabuk. Dati no phirokha. Tang hwnkhe hachal ma bwla. Chwng khoroknwi se phiroknai. Golaghati jora sokpaikha. Parao thuliya tini. Hwnkhe nogo sokpaikha. Lengma lengsa khe kurmote khe nogo sokpaikha tabuk. Hor wngani hinwi chwng dati no phaikha, mai bwsa yakarwi phailaikha chwng. Mai chayani karon sai thwngna rwsena. Bo to mai chaya maya bwla. Hwnkhe hwnkhe kono wngkon bagwi mai chayani kok ya, boro nwng ko Songita bo chini kanya kwtal bo nuknai, olo khe bwkharok hamya phano twi tongnai sabo haiya bo ni bukhuk mask thubui tongo nugwi da disturb. Hwnkhe a bagwi ni bo mai chaya maya hwnkhe ang khe bahai khe mai chana ba ang mai chanani hwnkhe bo bor tongnai ba chini tai dol rokno chwng logi sanmani borok bo phaina soliya hwnkhe ba chwng duijon se. Hwnkhe tai Bisramganj o chwng duijon phai nangnai aswk horo. Hwnkhe tabuk se 8ta wngkha, chwng aphuru 7ta o nokhormani wngna ba 7:30 o. Hwnkhe risk ya diba hor rogo abagwi ni hwnkhe abagwi ya, abagwi mai chai manliya, mai chai mani karon hwnkhe mo hwnkhe tai aswk tongwi manliya. Chwng mai chai maya hwnwi thango. Hwnkhe thanai hwnwi bini bwkha narwkna bagwi simi thango. Hwnkhe malai bo phainai hwnwi nai. Hwnkhe aswk ta. Hwnkhe tata. Tini vlog bahai wngjakha, like tei share khaidi. Aswkno hwnkhe ani purana dolok bai bo malaikha. Hwnkhe aswk ta. Hwnkhe next vlog daily phai tongnai chini, hai naimang tongdi.